na binang magluwa, iti Kapampangan. Tikdoning siyudad, Clark City dangausa. At detang kusaling mamayong payungan suktulaking biga ning panwang katasan. Kabudting kusali kuarang bitik do, ding tao datanglang panaswaring lento. Kining payong siyudad kalolal doldo, ating pakasakit, ating lito-lito. Tining taong tinipot ang tatang nala, sarili dang sabi datang yang kambera. Ingamanong disnan uling karela, itapos danyan, kantimong pasupra. Ing masakit na panong ting kapangpangan, ilapang mag-aral king sabiring tata. Ingamano tamo kanyane milangan, uling kapatad na ding mismong manyinta. Ding keti sinanlad kabudikit, darening kelan masabal king dilaning bale. Kesaking pagnasandang makipamale, kultura dang tala, yang keti kasese. Inya kabang ating panahon pang timut, misan metong tanaking metong akimut. At pagsadyan tano ding ibat king laut, aking labwad tamo, tatang makisaw. Bakit takarelang atin tang masabal, kingamano tamong maldaring sablang mal, at kabang kinguyat, ting tayang kakawal, ipaglualo tayang ipapostan mebuak. Inya o kapatad, king penanti tayti, misipisip tanang matampang diskarte. Paning amanong mal eya madakati karing lungob kening ausandong Clark City.